hari ini temanku mau pindahan, nggak tahu pindah kerja mana, dia katanya mau pindahan lagi Komatsu 400. Ayo kita lihat dia pindahnya gimana. Pindahan Komatsu scan ya. Ini Komatsu PC400 yang biasanya untuk motor. Mau pindahan, nggak tahu pindah kemana, katanya pindah ke Perling. Panjang kali. Sama kayak ini Komatsu 400 2200. Ini Komatsu yang kemarin jepit apa flat ya, jepitannya mau diangkat pindah satu jepit bisa untuk ngebor. Maaf tadi video waktu naikinnya ternyata nggak kerekam. Ini lorinya, scan-nya. Ini namanya apa itu guys? Perpindahan penduduk. Namanya perpindahan penduduk guys. Penduduknya udah pindah satu-satu pulang. Tinggi kali sumpah. Kita lihat scan-nya ya guys. Wow. Ini zaman Piramli bilangnya mambang tanah, mambang air, mambang api. Ini mambang kuning. Zaman Piramli ada tengok film Piramli kan? Itu JCB mau tulis jin pakai toge. Scan ya guys. Wow, besar.